juju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Bhei bon lok, iyan Cherrapunji scenery, te jara lege lege gurinei degede, tumi hoda dongor se ganot ekkan diyan sini guri se peba. Te ei bojor Biju ebar agedi aro 18 din bagi age, te mui se agedi tomare mor Meghalaya travel series mui tomare hamakkai guri degem. Icche video just tomare mui ekka ekka trailer degebatte. Thik age, ekka music play guri didim, tumi seba de ai, karon Chakma ganun amar sidu shooting oye noi, satto gan, gelle baro video mui tomare degeyong, te tumi ekkena idea pei jeba goi. Meghalaya olode sangadik gurine dol jaga. Ei jagagan olode Shnongpdeng, Dawkittun 15 kilometer aro durot ja pore. Dawkit do iye Mongali dai jiun so to saba se gano shooting gora, hintu iyot no jan parapang tara. Iyot jedak aro dol gurine shooting guri parapakkun ei Bailey Bridge-ot. Ei jagagan olode Laitlum, Shillong-ottun 15 kilometer durot, bari dol. Tui bana mor duniye, goda jonom tore suge rage. Tui bana mo hojpana, goda jonom suge rage. Ei jagaganot mui bohut mane enjoy gocchong, laptop neje neje ekdom dole gurinei time lapse baneyong, tumi sei pariba. Are you all my personal dreams? Tui bana mor duniye, goda jonom tore suge rage. Tui bana mo hojpana, goda jonom suge rage. Ei jagaganot mide mide hoda se ganot shooting oye, hintu sekkene el elo scenery-an, karon sekkene olode joro din elo, aro ei giriyan no don, hi hoide je boundary-an degor tumi siyan sekkene no don. Hintu ikkunu je pangani guri dol oye, ebo ikkunu mane gan shooting gole aro bahut gom lagibo. Te iyan mui mo video trailer degong, te jani jar jar nahi video shooting gora olo mone oi, tara hamakkai gurinei ei jagaganot jeinei shooting gottokkoi. Meghalaya series-ot mui tomare puro gurinei degem, judo judo part gurinei, te icche video-t mane ekka ekka guri tomare habi habi degangotte mui. Shnongpdeng ei jagan, ei Bailey Bridge-ot nahi jani dole gurinei gan shooting gole bari gom lagibo, drone shot ole gom lagibo de ai, jani actor actress ei bridge-ot ejon, tar poredi iyot kayaking gole mane mui gocchong, iyot kayaking gocchong mui. Thik age, te mor puro adventure video-un agon, tomare degem mui, tumi juri thakko. Mui gai jiyong, ei boat-tanot gai gai no pare hinette, te mo driver bore luyong, honge de tuiyo sor mane, te mui pijedi elung, te mujungedi. Te kayaking mui sangadik guri gom pang, Lakshadweep-ot do gom gocchong, tar poredi Meghalaya-t ei Shnongpdeng iyan sangadik gurinei popular, ikkunu goda songsarot ikkunu famous ei soran. Thik age, te tumiyo honodin jani berar mone hole bere pariba goi, te North East-ot do besat durot noi, tenga buji sedok no lagebak judo jagattun compare gorle mane. Ei soragan goda India-t sobse mane sap sutra sora manone ai, clean sora manone. Te ei jaganot jani ama Chakma gan shooting gorle bari gom lagibo, ekdom hobar no obo. To sabai se gano shooting oye, ei soragan hintu siyan toledi, siyan olode Dawkit Bangladesh border hure. Te iyan olode se Dawkittun 15 kilometer aro indi ugure eja pore. Te thik age, next video-t lak pabi obong. Sekkon bocchono gome thakko, bye bye.